Kakrabon Netaji Chomoni amchaini khungsa electronic phalnogo sikok hapnani thangwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroknwi sikok. Paithago police ni yago yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Borokno swngprikmani yagulo tei khoroktham sikokno romkha Kakrabon thanani police. Koktwmao sawi mankha tangsal horo kisisa sikokrok khungsa auto malkhung bai khe Netaji Chomoni amchaini khungsa electronic phalnokni khogwi talangmani kwbangma electronic ni manwi khwnwirok. Phiyaba amchaini lukurokni yago manjakha borok. Aboni yagulo auto malkhungno khobwi khoroknwi sikokno Kakrabon thanani police rokni thani yapharwi rwkha amchaini lukurok. Paithago a khoroknwi sikokrokno kok swngprikmani yagulo tei khoroktham sikokno romkha Kakrabon thanani police. Borokni kami Melagor amchaio hwnwi sawi khwna rwkha Kakrabon thanani OC Raju Bhumik. Actually, আজকে বিকাল প্রায় 3:30টা নাগাদ আমাদের কাছে একটি খবর আসে যে গৌতম চন্দ্র নামে একজন লোকাল কাকরাবনের বাসিন্দা, উনি ইলেকট্রিকের কন্ট্রাক্টর, ওনার একটি গোডাউন থেকে নাকি কিছু লোক একটি অটো গাড়ি নিয়ে কিছু মাল চুরি করে নিয়ে পালাচ্ছে। এই খবর পেয়ে আমরা এবং লোকাল মানুষ সহকারে চোরগুলিকে ধাওয়া করে নেতাজি চৌমুহনীতে আটক করি এবং আটক করে দেখি যে ঘটনা সত্য। এবং ওই অটো গাড়ির মধ্যে আমরা বেশ কিছু, প্রায় আনুমানিক 50,000 টাকার মতো মূল্যের ইলেকট্রিকের জিনিস উদ্ধার করি। পরবর্তী সময় উনি আমাদের কাছে একটি লিখিত অভিযোগ জানান এবং ওই বেসিসে আমরা একটি তদন্ত শুরু করি। তদন্ত শুরু করার পর ওদেরকে ইন্টারোগেশন করে আমরা পাই ওদের সাথে আরও দু তিনজন জড়িত আছে, তার মধ্যে মেলাঘরের কিছু লোক আছে যারা এই চুরির মালগুলো রাখেন। তারপর আমি আমার একটি টিম পাঠাই মেলাঘর, ওখান থেকেও আমরা চুরির মাল সমেত ওই যে ব্যক্তি রাখেন ওনাকে আমরা অ্যারেস্ট করে আনি। এখন পর্যন্ত এই কেসে পাঁচজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করে কালকে তাদেরকে আমরা আদালতে প্রেরণ করব। এই ঘটনা কি তারা কি এই প্রথম জড়িত, না এর আগেও স্যার এইসব কাজের সাথে জড়িত ছিল? এখন তদন্তের মধ্যে যখন তাদেরকে ইন্টারোগেশন করা হয়েছে, এখন জানা গেছে তারা আগেও, অনেক দিন আগে, প্রায় বছরখানেক আগেও তারা এইরকম চুরি করেছে এই জায়গা থেকে। এই পাঁচজন থেকে স্যার স্থানীয় কতজন আছে স্যার? এই পাঁচজনের মধ্যে স্থানীয় আছে দুজন। Romjaknai khorokbani logio tei sabo sabo kwrwngjak tong borokno romnani bagwi saktharwi naitugwi tongo tabuk police. Abo hai kheno Kakrabon thanani kisaswk police rok civil dress chumui Melagor amchaio thangwi khokjakmani manwi khwnwino naharnani naiwi tongo hwnwi sawi khwna rwkha police. Bureau Report, Chini Khorang.